Morom thakile itu atta bi function kuribo. Morom thaka nai koile itu atta bi function nokuribo. Morom thakile love, joy, peace, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, aru self control, aru itu bishi long suffering, against such there is no any other law. Morom thakile itu niche te atta bi function kuribo. Morom thaka nai koile atta bi function nokuribo. Kiman dangor gift thakile bi morom nathakile kam nai koi kena ami khan ke Corinthians chapter 13 verse 1 para apni ami khan ke koi ase to. Sob harabo, hoile bi ami khan nahara to morom te he ase koise. Hallelujah. Aji ami kobole mon thaka to bhal ase, apni jana to bujia to. Kiman sal para Christian kurise bhal ase. Hoile bi apni iman sal para dukh pai kena, learn kuri kena, education qualification pai kena, upor para apni ke anoint kura nai koile kam nai de. Upor para apni ke takot dia nai kam kura nai de. Etu karne disciple khan bi 3 sal adha takhan biraise de. Hoile bi guti dhuribole para nai, 3 sal adha de. Hoile bi ketia Pavitra Atma ahise, takhan guti dhuribole parise. 3 sal adha takhan para kam kurise, miracle kurise, signs and wonder kurise, Jisu para takhan dikhise, experience kurise. Hoile bi guti dhuribole para nai. Kile? Pavitra Atma thaka nai. Pavitra Atma ahisile, Baba laga morom, Jisu laga morom to jinda hoise. Etu bishi de takhan para guti dhurise to. Hallelujah. Hallelujah. Etu karne etu morom thakile change hobo. Mota bi change hobo, maiki bi change hobo, bacha bi change hobo. Hallelujah. Morom thaka nai koile change nohobo de. Khali morom para. Khali pratna para nohobo. Pratna kuri na saise. Hoile bi apni kuribo lage. Etu morom to, aya, mota ahise na, ne, pani ne, chaha ne, juice ne, nathakile bi alu fry ne, anda fry ne, suka mangso ne, na boila malis, na thanda pani na, gorom pani, malis kuri dibo. Change hobo to. Hallelujah. Apni laga kind word, morom kotha, pratna kuri rakhi dise, etu apni kam para dikhai dibi na. Dikhibole dibi na, change hobo to. Apni laga mota para biya kam kuri na ase, apni jani ase. Nimok dhalibi. Apni bishi enjoy hobo. Limbu tenga dhali dibi. Hoile bi apni tai gulti hoile bi morom kuri thakibi na. Change hobo de ek din. Ami iman gulti hoile bi ami laga mota, ami laga maiki, ami laga bacha, ami ke iman morom kure. Ami kuribo. Ami change hobo. Hallelujah. Hallelujah. Morom kowa tu na, ek din ek ghanta karne nohoi de. Kiman apni ke tukura tukura kuri kena, apni ke dukh di thakile bi, morom tu hoile to ketia bi biya kotha nokoi to, suku nochole to, khusa nothe to, biya te khushi napai to koi kena Corinthian te likhi kena ase to, Corinthian 13 te, hallelujah. Kiman apni ke dukh di thakile bi, iman morom kuribi na, iman pratna kuribi na, iman bhal kotha kobi na, iman ashish kuri dibi na, iman pratna kuri dibi na, iman takhan ke apni bhal kam kuri dibi na, ek din change hobo de. Hallelujah. Ek din change hobo de. Morom para napara eku nai. Hallelujah. Morom para change hobo. Ahi, sob manu ami khan uthibo naki. Morom kowa to